Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomda Commax görüntülü diyafon arızasından bahsedeceğim. 220 voltta çalışıyor. 18 voltta çalışan modellerimiz de mevcut. LED'imiz yandı. Voltajı gösteriyor. Basıyoruz. Normal şartlarda bu düğmeye bastığımız zaman ekranın açılması gerekiyor. Ama açılmıyor. Böyle bir arızayla karşılaştığımız zaman neler yapılması gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar Commax DPV 4HP TRT televizyon mantığıyla çalışıyor. Eski bir sistem, artık üretimi yok ama birçok yerde hala kullanılıyor. Commax çok yaygın bir servis ağına sahip olmadığından dolayı Commax diyafonlarda servis bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Böyle bir durumda bize ulaşmanız halinde elimizden geleni yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Arkadaşlar diyafonumuzun tamiri bitti. Enerjimizi veriyoruz. LED'imiz yandı. Şu şekilde bakacak olursak burada gördüğümüz LED yanıyor. İlk arızasında LED yanarken biz tüpü açmak için düğmeye basıyorduk ama açılmıyordu. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi tüp açıldı. Konuşmasına bakıyoruz. Ses deneme. Evet, sesimiz de gelip gidiyor. Yapacağımız işlem şu anda ekrana görüntü verip herhangi bir problem olup olmadığına bakmaktır. Arkadaşlar tamirimiz bitmişti. Şimdi geçici olarak bir kamera bağlantısı yaptık. Hem de sistemin çalışmasını göstermiş olacağız. Burada buton ucumuz var. Buton ucumuzu dokundurduğumuz zaman şaseye gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Şöyle yaparsak daha güzel belli olur. Ayzemizi kaldırıyoruz. Ses deneme. Gördüğünüz gibi sistemimiz hazır. Commax ve diğer markalar konusunda bizden her zaman yardım alabilirsiniz. Teşekkür ederim.